Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CDTL, sei bá asina akordu ho KONI Indonézia kona-ba dezenvolvimentu desportu iha Timor-Leste. Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Macário Sanches, hatete, Konfederasaun aprezenta ba ministru kona-ba asina akordu ho KONI Indonézia ne'e sei akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Prezidente CDTL aprezenta ba ministru bainhira halo enkontru ho ministru MJDH atu akompaña prosesu hirak ne'e, tanba CDTL mak sai parseiru prinsipál ba governu atu implementa polítika governu nian. Aleinde ne'e, atualiza mós prosesu balu ne'ebé mak la'o ona no estabelesimentu Konfederasaun Desportu Timor-Leste. Sei bá asina akordu MOU ho KONI Indonézia nian, ne'ebé sei akontese dia 30 de agosto 2023 nian. Nune'e mós sei iha akontese simpóziu nasionál daruak nian, ne'ebé sei akontese dia 9 de setembro 2023. Ida-ne'e mak ami mai informa señór ministru para atu akompaña prosesu ne'e hotu, tanba ami maka sai parseiru prinsipál mós ba governu para atu implementa polítika governu nian. I aleinde ne'e mós ami informa, atualiza progresu balu mak la'o ona. Ne'ebé mak ami agora daudaun estabelese ona. Reportajen Serle Araújo, Sabina Sanches, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.